Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ohin loron prezide reuniaun dahuluk ninian ba iha Konsellu Nasionál ba Prezidénsia Organizasaun ASEAN iha Ministériu Finansas, Aitarak Laran, Dili. Nu'udar membru permanente husi Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku, ASEAN, Timor-Leste avansa daudaun iha preparasaun atu asume responsabilidade boot liu iha bloku rejionál nia laran, inklui knaar lideransa iha futuru. To'o final 2026, ita tenke halo hotu ona ita-nia avaliasoens inisiais no iha ita-nia planus de asaun. Ne'e sei ezije unidade iha propózitu husi governu. Importante atu realsa katak preparativus ba 2029 sei ezije atu ita reforsa infraestruturas krítikas iha país tomak. Sei ezije mellorias iha ita-nia sistema saúde, edukasaun no servisus públikus, atu nune'e ita bele satisfás padroens internasionais no mós nesesidades husi ita-nia populasaun rasik. Sei haklean ita-nia integrasaun rejionál no fortalese bazes husi ita-nia kresimentu ho oportunidades ba longu prazu. Nune'e, knaar boot tebes ita hala'o atu simu ASEAN la hanesan de'it simples organizasaun simeira iha 2029, maibé liu ida-ne'e atu servisu hodi hadi'a moris ho oportunidade ba ita-nia sidadaun sira hotu. Problema la'ós atu foti de'it Timor nia naran. Problema boot liu mós maka atu lori povu ne'e ba moris ne'ebé di'ak liután. Iha tinan tuirmai, iha 2030, ita-nia Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu ba tinan 20 sei remata. Knaar fundamentál ne'ebé ita halo atu simu ASEAN sei hametin liután ita-nia Estadu, hodi prepara ita-nia an atu halo planu ba tinan 20 tuirmai. Ha'u bá halo revizaun didi'ak, tanba durante tinan neen ita paradu hela, ne'e duni ita prepara daudaun, to'o 2030 ita hatudu fali. La'ós planu foun, mas kontinuasaun do planu de 2011, 2030 nian ba 2050. Ne'e maka knaar ne'ebé ita hotu hetan, simu no komprometidu atu halo. La'ós de'it atu prepara simeira iha 2029, maibé hanesan prosesu konstrusaun nasionál hodi apoia futuru pozitivu ida ba ita-nia povu ne'ebé hein liu kedas ona. Hein kedas ona durante tinan 24 nia laran. Ho nune'e, ha'u deklara aberta primeira reuniaun Konsellu Nasionál Organizadór da Prezidénsia de ASEAN, no ha'u konvida Sekretariadu Nasionál ASEAN atu aprezenta pontu de orden de trabalhus tuirmai iha loron ida-ne'e. Também ha'u deklara aberta primeira reuniaun Konsellu Nasionál Organizadór da Prezidénsia ASEAN. sensível em 2029. Enkontru ne'e halibur ofisiál superiór sira governu nian, hodi koordena planeamentu estratéjiku, preparasaun institusionál no preparasaun finanseira ne'ebé nesesáriu hodi organiza envolvimentu sira iha nivel aas ho ASEAN. I durante diskusaun sira-ne'e, Primeiru-Ministru subliña importánsia husi koordenasaun interministeriál ne'ebé forte, unidade nasionál no padraun profisionál sira hodi garante katak Timor-Leste kumpre ho susesu ninia kompromisu sira iha palku rejionál. I sesaun dahuluk ACNOC ninian fó sinál ba aprosimasaun proativu governu nian hodi hametin knaar nasaun nian iha ASEAN nia laran no reforsa ninia prezensa diplomátiku iha Sudeste Aziátiku.